IMF World Bank Annual Meeting warsa 2018, katureksain jagi mawasana ageng majeng ekonomi ring Bali. Paindikan punika kakantenang saking pangrauh 11.000 delegasi saking makudang-kudang panegara. Internasional seluruh dunia. Sebenarnya Pangurati ekonomi Eko Budi Cahyono maosang, IMF World Bank Annual Meeting ring bulan Oktober jagi karauhin antuk 15.000 delegasi saking 189 panegara. Parikrama puniki majanten jagi mawasana ageng majeng widang pariwisata. Hotel-hotel ring Bali jagi kakosekin antuk para delegasi kaanggen genah marerepan salami IMF World Bank Annual Meeting. Delegasi saking makudang-kudang panegara taler sampun mesen hotel. Tiosan mawasana becik majeng widang pariwisata, manut Budi Cahyono, taler prasida kaanggen genah nanjang makudang-kudang produk UMKM ring Bali. Antuk karemba olih pemerintah, akeh produk UKM Bali sane sampun madue standar internasional prasida katanjang, inggian marupa ukiran, lukisan, wiadin kain khas Bali. Sebenarnya manfaat untuk ekonomi Bali ini sangat luas, Pak. Terutama masalah sektor pariwisata. Ini akan kedatangan ribuan tamu dari seluruh dunia. Ini adalah prospek masa depan untuk menawarkan beberapa produk pariwisata, terutama produk-produk yang kaitannya dengan kedatangan tamu itu, UKM. Eko Budi Cahyono ngwewehin, becik kaonnyane pamargin IMF World Bank Annual Meeting taler jagi mawasana majeng investasi saking dura negara. Antuk punika, Indonesia pinaka tuan rumah kabuatang mangda midabdabin becik pamargin parikrama internasional puniki, inggian ring SDM, infrastruktur, wiadin katreptianipun. Suparyana, Bali TV.